Señor. Oh, mi alma te alaba, Jehová. Danos fuerza, Señor. Danos nuevas fuerzas, Padre Santo. Aunque nos falte todo, Señor, pero no nos falte tu presencia. Oh, somos más que victoriosos en medio de tu presencia, Padre. Y es que tú pelearás por nosotros, Señor. Es que debemos entregarte a ti nuestras cargas, Señor, y humillarnos ante ti y tratar de salir del desierto, Padre. Oh, mi alma te alaba, Jehová, los ejércitos. Aquí está tu pueblo, Señor, delante de ti, Padre amado. Revístenos con tu poder, Señor, y llénalo y cúbrelo, Señor. Oh, dale la victoria a mis hermanos, Señor, y que en medio de las pruebas ellos puedan entender que eres tú quien está moldeando su carácter, moldeando una nueva forma de vivir, y al mismo tiempo sembrando en ellos los frutos del Espíritu Santo. Es necesario que en medio de las pruebas, Señor, nos llenemos de los frutos del Espíritu Santo. ¡Aleluya! Santo, mi alma te alaba, Jehová de los ejércitos. Oh, que quedes solo, no creas físicamente que estás solo. Jehová está alrededor tuyo. Jehová te lleva en sus manos. Jehová tiene el control de toda tu vida. Estás en la mano de Jehová de los ejércitos. Oh, mi alma te adora, Jehová de los ejércitos. Gracias, Señor. Gracias, mi Dios. Gracias, Señor. Gracias, Padre amado de la gloria. Gracias, mi Dios. Amén, amén y amén. Aplauda para el Señor. Aplauda para el Señor. Si en esta noche aquí se encuentra algún amigo, algún vecino escuchando este mensaje sobre el desierto, si escuchó la parte donde es necesario que tengamos un pastor que ore por nosotros para que las cosas sean más fáciles, porque nuestros pastores oran por nosotros. A veces creemos que es por nosotros y no es por nosotros, es porque hay un pastor ahí clamando día y noche por sus ovejas. Pastores que entienden cuál es el llamado de un pastor. Hay muchos pastores que quieren que las ovejas los cuiden. No, tú tienes que cuidar las ovejas. Tú estás llamado a cuidar de las ovejas. Entonces, si hay algún vecino, algún amigo que en esta noche quiere entregarle su vida a Cristo y caminar con Dios en medio de las pruebas, es más fácil caminar con Dios en medio del desierto. Es muy difícil caminar a solas, sin Dios en medio del desierto. Si hay algún hermano, yo hago el llamado. Algún amigo, algún vecino que quiera aceptar al Señor en esta noche. Si somos todos cristianos, bueno, gloria a Dios. Creo que no hay amigos y no creo que no vayan a escuchar este llamado. Aplauda para Cristo, nuestra hermana, por ese lugar. Amén. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Oh, nuestro hermano pastor, amén. ¿Cuántos están en victoria en esta noche? ¿Alguien puede levantar su mano y decir gloria a Dios en esta noche? Ay, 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 ¿cuántos dicen gloria a Dios?